Қауымғығыд, эфирда яңлықтар, студияла Лилия Дельбаева. Сибай үҙәк дауаханаһы бала табыу йортының медицина арсеналы яңы туған сабыйҙар өсөн апнео датчиктар менән тулланды. Заманса медицина ҡорамалын һатып алырға Башҡортостан Республикаһының дәүләт йыйылышы ҡоролтай депутаты Денис Назаров ярҙам итте. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Сәләмәтлек һәм оҙон ғүмерлелек йылына ҡалала шәп старт бирелде. Яҡташ парламентарий Денис Назаров бала табыу йортына 10 датчик бүләк итте. Мы сейчас этот аппарат крепим к памперсу. Снуза Hero аппараты Ҡытайҙа етештерелгән. Үҙе бәләкәй генә булһа ла хаҡиҡи ҡыйбат. Һәр береһе 13 мең һум тирәһе тора. Был ҡорамал сабыйҙың тын алышын контролдә тота. Тын алышты туҡтауҙы күрһәтә. Яңы тыуған сабыйҙар башлыса күкрәк менән түгел, эстәре менән тынала. Шуға күрә ауырлығы 32 грамм булған был аппарат бәләкәстәр памперсының ситенә беркелтелә. Датчик баланың эсенең бөтә хәрәкәттәрен дә тотоп алыуға һәләтле. Әгәр тын алышы туҡталһа, ул шундуҡ тактил стимуляция башлай һәм сабыйҙың тын алышы көйләнә. Әгәр дә 30 секунд эсендә үҙгәрештәр булмаһа, аппарат сигнал бирә. Уның тауышына йоҡлап ятҡан һәр кем уянырлыҡ. Ҡыҙғанысҡа күрә, республика йыл һайын 40-50 бала өйҙәрендә үлә. Сибайҙа иһә һуңғы 3 йылда 2 сабый вафат булған. Урал аръягында былтыр 4 бәләкәс йән биргән. Сабыйҙар үлеме айырым контролдә тотолһа, уны кисектереү мөмкин түгел. Һап-һау балаларҙың ҡапыл үлеүе белгестәрҙе хафаға һала. Күп осраҡтар балалар тын ала алмай, теге донъяға китә. Сабыйҙы күҙ яҙлыҡтырмай ҡарау, бағыу мөмкин дә түгел. Шуға күрә ошондай датчиктар бәләкәстәрҙе булған ғаиләләрҙә булырға тейеш. Сигналды ишетеп, тын ала алмаған балаларға яһалма тын эшләү, тиҙ ярҙам саҡыртыу ғүмерҙәрҙе ҡотҡарып ҡалырға ярҙам итә. Ҡала үҙәк дауахана етәкселеге балалар сәләмәтлегенә битараф булмаған депутат Денис Назаровҡа оло рәхмәтле. Байрас Байбулов, Гөлдәр Ҡадаева, Александра Юрина, Любовь Карпова. Яңлыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында коронавирус йоҡтороу һәм таратыу хәүефе төркөмөнә ингәндәрҙе вакцинациялау дауам итә. Прививка беренселәрҙән булып алғы һыҙыҡта эшләүсе медицина хеҙмәткәрҙәренә яһалһа, уларҙан ҡала пандемия иғлан ителгәс тә эшмәкәрлектәрен башлаған ирекмәндәр эшләтә башланы. Беҙ бергә ирекмәндәр штабы ҡаланың үтешенә тос өлөш индергән иң әүҙем ойошмаларҙың береһе. Штабҡа төрлө һөнәр эйәләре берләшеп, ауыр хәлгә тарыусыларға төрлө ярҙам күрһәтә. Өлкән йәштәгеләргә дарыу ташый, аҙыҡ-түлек килтерә, йылы аш-һыу алып бара, урамдарҙа битлектәр тарата. Ошо көндәрҙә беҙ бергә штабы етәксеһе Лена Мөхәмәтова һәм иң әүҙем эшләүсе тағы ла 4 ирекмән беренселәрҙән булып прививка яһатырға ҡарар итте. Вакцина яһатыусылар укол һалынған урынды 3 көн һыуламаҫҡа, мунсала йыуынмаҫҡа, алкоголле эсемлек ҡулланмаҫҡа тейеш. Икенсе көнгә тән температураһы 37 градусҡа ҡәҙәр күтәрелеүе, баш ауыртыуы, тән йырылыуы ихтимал. Был инде организмдың биологик препараттың ҙур булмаған дозаһына ҡаршы реакцияһы. Ул башына яһалған укол ябай. Бер нәмәнән дә ҡурҡмайым. Препаратҡа тулыһынса ышанам. Вирустан прививка тулыһынса һаҡлай тип әйтә алмайым. Сир эләккән хәлдә лә еңел рәүештә үтәсәк. Хеҙмәтебеҙ ололарға ярҙам итеүгә бәйле булғас, уларҙы хәүеф аҫтына ҡуймаҫ өсөн үҙебеҙ сәләмәт булырға тейешбеҙ. Тотороҡло коллектив иммунитет булдырһаҡ, мәкерле ауырыуҙы еңә алырбыҙ тип ышанам. Әлеге ваҡытта ҡалала коронавирус еренә бәйле хәл тотороҡло. Насар да түгел, яҡшырып та китмәгән. Бер дәүмәлдә тирбәлә. Әммә тынысланырға иртәрәк. Вакцинация инфекцион сирҙәрҙән һаҡлауҙың иң ышаныслы ысулы. Табиптар әйтеүенсә, 65-70% халыҡтың вирусҡа ҡаршы иммунитеты булһа, пандемияны еңергә була. Уның өсөн сирҙе ауырып үткәрергә, йә булмаһа прививка яһатырға кәрәк. Гөлдәр Ҡадаева, Александра Юрина, Радмир Иҫәнғолов. Яңылыҡтар өсөн. Сибай сәнғәт колледжында уҡыған студенттар үҙләштергән һөнәрҙәрен күрһәтеү өсөн даими концерттар әҙерләй. Был юлы һәләтле ҡыҙҙар-егеттәр һөнәр һайлау алдында торған 8-нсе мәктәп уҡыусыларына уҡыу йортонда белем алыуҙың өҫтөнлөктәрен күрһәтте. Колледжда үткән концерт барышын киләһе яҙмабыҙҙа ҡарай алаһығыҙ. Уҡыу йортонда һәр кем үҙ шөғөлө менән мауыға. Бер бүлмәлә рәссамдар мөкиббән китеп һүрәт төшөрһә, икенсе яҡта йырсылар, театралдар концерт ҡуя. Педагогтар колледжға абитуриенттар йәлеп итеү маҡсатында йыл һайын профориентация эшен киңгә елдерә. Үрҙә итеүебеҙсә, был юлы өлкән апай-ағайҙарының йыр-моңдарын тыңларға 8-нсе мәктәп уҡыусылары йыйылған. Студенттар билдәләүенсә, уҡыу еңел түгел, әммә уларҙың береһе лә һөнәр һайлауҙа яңылыштыҡ тимәй. Барыһы ла бөтә тырышлыҡтарын һалып мауыҡтырғыс һөнәрҙәре серҙәренә төшөнә, сәнғәт донъяһын өйрәнә. Мин театральный факультетта уҡыйым, 3-нсе курста. Мин театрал булғы килде бала саҡтан.
4 курста укыйм, авыр бирелде башта. Уйдар булды, авыр икән дип. Шул хәзер Алла бирһә, Узурайгаз театрда эшләрмен һәм балаларны укытырмын. Артист һөнәренең кызыклы булуы менән укучылар да килешә. Концертты карагандан һуң күптәрдә бындай уку теләге тугандыр мөгаен. Ә һөнәр сәнгать бүлеге студентлары укучыларга шунда ук хүрәтләрен төшереп тә бирде. Әйтәйек, Лиза Попова колледждан буш кул менән түгел, ә үз портретын тотып сыкты. Концерттың программаһы бик йөкмәткеле, бай. Онда укытучылар да, табиптар да бик актив катнашалар. Без ел һайын профориентационный эш алып барабыз. Теләгән барлык укучыларды, кала укучыларын, безнең Урал аръягы укучыларын сакырабыз. Әлеге көндә Сиба сәнгать колледжында 160 студент укый. Йөрмонга, хүрәт төшерүгә маһир, актер булырга хыялланган яшьләрне бында куш куллап кабул итәргә әзердер. Гөлдар Кадаева, Елизавета Латышова, Байрас Байбулов, Радмир Итангулов, яңалыктар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева булдым. Киләһе осрашкандарга тиклем һау булыгыз.